Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 17 tarík Septembor 2025, buidbar. RNN Rohingya Newsor torfóttu añí Abu Azzam Arkani duniya bórot asé dé tamám Rohingya bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón duniya bórot soledde Rohingyar mutallek halotor uore. Gada zodi salak ói kurusi faiyé dé óile nize yó perecan, ar zonoré yó perecan goré. Zendilla añára Rohingya somajor bútore hodún maincór halot ehón héndilla ógiyoi goi. Bangladecór hókumotor Border Guard Fulisor zimmadaror torfóttu goto 15 taríkor mazé uggúa midiya konferens gorí kessú hotáre elan goijjé. Foila hotá hoiyé dé, Arkanot asé dé zalem terrorist Mog bagir kessú namainda ókkole Bangladecór mazé yaba de feçar hóraf dabai ókkol, hóraf ham ókkol gorér. Yíanot Border Guard BGBr Kolonel Ahmodor torfóttu boyan ibá diyé dé, ar Bormar militari kaunsil hókumot óti e zalem terrorist Mog bagi óti iín beggúlun hámica Bangladecór mazé yaba tablet ókkolor códori goré de feça, zendilla ehón ehón bicí tezor sáñte muhajiri Rohingya kemor mazé ham iín gorér, ar ham iínoré rukíbolla bóliyaré, manúic iínoré dóribolla bóliyaré mumkin ó noó, héndilla ekkán halot. Dinottú dine bicí tez ói zargói dé yíanoré hoiyé, ar goto hoddin age Rengunor mazé militari kaunsil hókumote yó héndilla yaba tabletor notor godfather ókkol dóijje dé héçe Mog bagir tin zon membor ó asé dé yíanoré hoiyé. Yárfore Bangladecór BGB Coast Guardor torfóttu diyé dé boyanor uore e zalem Mog bagi ehóno juab no de, mogor híyar age e zalem Mog bagir hotá hoiya Kain Tukaiye honottor mazé zibá Mog bagir dhái e asé híbaye tabletor uore boinné dé noó, ar héndilla hóraf ham iín goré dé héndilla uggúa dhái ó noó, hén hoil dé asé. Ziyánor juabor mazé Bangladecór Border Guard BGBr torfóttu muúntu zaiyaré borderor mazé endilla sikiuriti tez goríbou, endilla pawar goríyaré borderoré sóolibou, zendilla niki Mog bagi de feçadde tabletoré rukíbou, ar muhajirin kemor mazé yó ziín tabletor ham gorédde manúic ókkol asé Mog bagir loi mili, iínoré yó sóktittú sókti karwai goríbou hén hoiyó boyanor mazé hoiyé dé yían hóborot leikké. Yárfore arekkán zoruri hóbor, e zalem terrorist Mog bagir midiya ókkolor mazé arekkán propaganda, jútha misá hóbor ekkán duniyar muúntu pec gorér. Hóbor híyan óiye dé ehón ehón Amerika ar Indiya Bangladec miliyaré Indiya ar Bangladecór borderor mazé endilla Cottogram elakar mazé héndilla Amerikar kessú militari embesi ókkol asé zetarár horkot héndilla soler hén hoi jútha elzam lagai aró hoódde ki ziínor zoriya muúntu aman cántir torof efek óibou én hoi bicí dhoilla hotá ókkol e zalem Mog bagiye féladde asé. Hakikotot goto hoddin age ASEANor dec ókkol loiyaré Cinar mazé zibá mitin óiye, híbar mazé Bormar militari kaunsil hókumot, Indiya ar Bangladec iín hodún afosor mazé ittifak óiye dé asé, yíanolla bóliyaré ehón e zalem terrorist Mog bagiye Cottogram ziyán hámica hóbor ókkolor mazé ektelafat ókkol táke, ar ehón ehón e zalem terrorist Mog bagir beci issá Bangladecót asé dé, ziín Hilton ar endilla Bandorbon elaka Cottogramor endilla zaga ókkolor mazé iín beggúlunoré gúrai hámica e zalem terrorist Mog bagiye aman cánti, hás gorí Ruáingalla bóliyaré honókkán honó zagar mazé behétor hálot óiye dé óile yíanoré hóraf goríbolla endilla hodún hálot foida gorí de. Yárfore arekkán bicí zoruri hóbor, ziyán tamám Rohingya bái boinain beggúnottú fúnonnan zoruri. E zalem terrorist Mog bagir sordar Tun Min Nainga Mongdur mazé aiccé dé, ar hoóñtoloti aiccé, ki moksod loi aiccé, yíanor mukammal report hás gorí Arkanottú aigiyé goi. Héçe bútore Mongdu Daily Newsor report ar groundor local report iín beggúlun milai loiyaré uán zana giyé dé íte ekkán bári moksod loiyaré aiccé, ar moksod yían loi aái baade ek gulir mazé dui cíkar gorí zargói dé híyan zana giyé. Ar híte aiccé dé goto August macór 30 tarikor mazé honó zagat Mongdu Busidongor mazé endilla mitin gorí no fare, mitin goríbolla boóut program ókkol goijjíl, mogor dhor asé dé militari kaunsil hókumote jet pilin loi ar endilla nebi loi maredde hálotor mazé ziyór mazé mitin goríbou híyot maribár dhor loiyaré aijja etodin foijjonto mitin híba gorí no fare. Lasottú aiyaré endilla ekkán zagaré target goijjé, endilla ekkán zagar mazé aiyaré ham híanoré fura goijjé, ziyán Rohingya ókkolor bicí furana tariki 200 bosór agor mosjid, Munsiro mosjid, ziyánore 2012 mazé bon gorí raikkíl, acanokot mitin híba híyanor mazé kayem goijjé. Ar agolóti banai raikké dé program fottí dórmor zati ókkol éçe loibó, ziín ítarar gula ókkol, zeçé Moloi Mok bagi asé, Mastor Mok bagi asé, Rohingyar torfóttu yó héndilla ódode oinno Murung, Samma, Borgua, Hindu, etodilla zat íinoré ainné, ziín agolóti ULA ye thílling diyaré banai raikké. Yíanor mazé arekkán hóbor, ziín Rohingyar fuain ókkol Mok bagir mazé góille gólaiyé, hítararé duniyar muntu cú goríbolla ar duniyaré uán daháibolla Mok bagir dhaáiyor mazé Rohingya yó hissá loiyé, ar Rohingya ókkol iín ahén hoi hítarar fothu ar hítarar nam gram loi daháibolla yíano program. Yárfore e zalem terrorist Mok bagir sordar Tho Min Aung ye íba eggúa endilla kél kélaiyé, maincé bosonor mazé hoóde ek tire dui cíkar, íba ek tire hoyek cíkar gorí félaiyé Rohingyalla bóliyaré. Mogor ehón foijjonto Rohingya koumor buzóiya zanoiya politician ar activist leader ókkol boóiyaré sai táikke, yíanolla bóliyaré mozbut uggúa juwab ehóno nuaiyé. Mogor media, social media mazé kessú Rohingyar endilla student youth ókkole fúañti fúañti e zalem terrorist Mok bagir sordar Tho Min Aung ye banaiyé dé programor juwab ókkol hár zagar mazé der, hár mediar mazé der. Yárfore arekkán bicí zoruri hóbor, e zalem terrorist Mok bagi Rohingya ókkolore honó kosúri sára noiya ilzam di ar mone hoódde héndilla kidnap gorát hóbor sára goríyaré dóri nizat asé. Goto háilla 16 tarikor mazé Mongdu townor sózon Rohingya ziín hás gorí biyaramor elaj goríbolla bóliyaré Mok bagittú fas loiyaré Bangladecór mazé accíl. Bangladecóttu wafes ítara fasor date thágiti giyé goi. Giyé dé Mangalattú faraiyé, farai mottor Mok bagir ziyán gáñthi asé híyanor mazé zanaitó giyé aiccé dé híyanoré, hétunor mazé Mok bagiye ítararé gireftar gorí bon gorí félaiyé. Fouron ziyán Mok bagir 10 lombor gáñthi asé híyanor mazé nigiyé goi. Ar hítararé lizaibólla motorsaikel loi aiccé dé Muhammad Ayaz íbaré yó dóri nigiyé goi. Ehón foijjonto hítarar honó hóbor nái. Héçe sairjon morot fuain, duizon maiyafuain. Búzdongor sairjon, Mongdur duizon. Yárfore CNG-r driver diba asé íba yó Mongdur townor. E lagatar zalem terrorist Mok bagiye Rohingya ókkolor sáñte endilla gorát asé dé yíano elakar local report Mongdu Daily Newsot leikké dé ettú zana giyé. Yárfore arekkán zoruri hóbor, Bangladecór Coast Guard BGB ye Bangladecóttu saman loiyaré Arkanot zadde héndilla ekkán bodhoré gireftar goijjé. Bodh yíanor mazé takriban 11 zon foijjonto manúic asé. Ar bodh yían dóijje dé goto 14 tarikor mazé Bangladecór ziyán Ajuman doijja asé, yíanot takriban 10 mail foijjonto dure. Ziín Bangladecór nevi asé, ítara dekí baade ekkán dekédde gasór bodh Bangladecór doijjar fanir mazé foila dáibolla kucíc goijjíl, zeéñtte ítara sairó dhákottú tezir sáñte neviye ítararé gíraú goijjé, hétunor mazé ar dái nofaré, dóra háiye. Yárfore saman faiyé dé bodh yíanor mazé 15,000 kiló alu, 750 kiló roun, ar 2500 kiló atha, ar 2500 kiló oinno oinno saman ókkol asé. Héndilla aró bicí saman tái baade yó takriban 400 gos foijjonto zaló asé bodh yíanot. Ar ehón foijjonto manúic íinottí bodh yían Teknaf fulic stecónor mazé háwala gorí diyé dé yíano hóborot leikké dé ettú zana giyé. Yárfore baár decór hóbor, ehón ehón duniyai bórottú takriban 44 gán foijjonto decór manúic ar 50 gán foijjonto bodh Folostinor mazé búka piyasa masum bacca ar bura gura mori zargói dé híinor modotolla bóliyaré Global Somundro Flotilla Organization nam diyaré ítara niyolibar toiyari goijjé, ziyán duniyai bóror mazé ehón ek lomboror top one news hóbor soler. Héçe beci issá Iurópor dec ókkol ar endilla decór parliamentarian member, MP ókkol asé, endilla dhoóñr dhoóñr organizationor zimmadar ókkol asé, ar duniyar mocohúr maruf endilla manúic ókkol asé. Héçe bútore etthár etthí suzzon hítarar niyot óiye dé e Gazzare, Folostinore e zalem Israile zibá sairó dhákottú gíri raikké, gíra ibá báñgibolla, yárfore Folostinor mazé búka fiyasa, masum baiccá ókkol, maiyafuain ókkol, gurafuain ókkol mori zargói de, hítara tok hána foóñsaibolla, héçe sirif hánar fóuth ókkol, dabai ocúd iín, ar héçe bútore beci issá Kiristan dec ókkol ar Kiristan ókkol. Yárfore kessú musolman ókkoló fisóttu cámil óiye, héçe bútore Pakistanor uggúa organization ar endilla Turkiyar organization, yárfore dec hísafe ekkán cámil óiye de, yían óiye de Tunis. Ar e tehrik ibár mazé foila ekkán diyan dec accíl, uggúa duwá organization accíl, aste aste boçíte boçíte ehón takriban 44gán dece hissá loiye, ar endilla uggúa dhoóñr awaz boinne de Folostini mozlum ókkolólla buliyaré, ze awazoré dabaibólla buliyaré Israile bicí dhoilla kucíc ókkol gorér, eddúror mazéyo drone loiyaré e doriyar mazé ítararé hámla goríbolla kucíc gorér buliyaré hóbor ókkoló niyoli aiyér. Matlab, bot loi rowana óiye de manúic ókkolé duniyaré afil gorédde, hítararé modot goríbolla ar tarár hefazotolla buliyaré fottí decóttu awaz tulíbolla, hás gorí midiya, social midiyat óti ebbe nofaillé tarálla dua óile goríbolla. Yárfore arekkán hóbor, ehón ehón European Unione aiyédde Septemboror 30 tarikor mazé UN General Assemblyr mazé European dec ókkolé Folostinore dec hísafe toslim goríbo de yían dinottú dine boçí zar hoiyé. Yárfore OICr matahate zibá mitin óiye, íba eddháhottu kamiyab óileyo ar eddháhottu ekkán rezol ehóno loi nofaré hoiyé, fottí dece Israilor sofarare niyalai dibolla kamiyab no hoiyé, ziyánor zoriya mitin komzur hén hoiyó duniyar hóbor ókkolót niyoler. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum.